Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 15 tarík Septembor 2025 cómbar, Rohingya National News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani, duniya bérot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijjar zoruri hóbor óilde, Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagiye Mongdu Busidongot kessú Rohingya ókkol basi asé de hítarare zobordosti Mog bagir ham goráibolla bóliyaré mojbur gorér, edda hottú hátiyaror bol loi, ar edda hottú kanun dahái, kanun banai, kanunor uore domki diyaré foila Rohingya ókkolore ham gorádde, mojbur gorádde, ziín ehón kéti baçi ókkol goijjé, dán óiti, oinno gór-duar bañdá óiti, ar Mog bagir zetorilla ham asé, iín beggúnore zobordosti goráibolla. Yárfore ottú aró domki dedde, yián ekkán mustokil kanun tuáñrálla bóliyaré, zodi no manódde óile, yiánor fisóttu zai karwai bicí bári gorí goríbou, héçe fiça óti zetorilla Mog bagiye goré de zulúm asé, iín beggúnor domki diyaré, hás gorí gorib guruba norom, ziín ehón woktór muhtáj manúic iínoré zobordosti ham goráibolla, ar Mogor ordar manibolla, bagir ordar manibolla bóliyaré mojbur gorédde yián elekar report zana giyé. Aró hoódde, tuáñra Rohingya ókkolólla bóliyaré dec yiánor mazé sirif ek dur hók asé de, zendilla añára hoiyúm héndilla ordar diyúm, endilla manibolla, fúnibolla, goríbolla, ar honó eskul fora, endilla taalimi, oinno ziín buniyadi maincór hók ókkol asé, iín tuáñrálla bóliyaré honó zorurot noó, ar tuáñra goríyo nofaríba. Zendilla ehón kessú Rohingya ókkol Mongdu Busidongot asé de hítarare gulam hísafe e zalem terrorist Mog bagiye estemal gorér. Yiánor uore hás gorí duniyait insáni hókkor dhái ókkolore ar ehón international community re Rohingyar ziín activist leader ókkol asé, ítara buzái baade asé de Rohingya ókkol ziín Arkanot, ítarare zodi honókkan modot ar ítarare basai loi nofaré, muúntu zaiyaré guñça nosol foijjonto Arkanor nokcóttu fúrai félaibolla ziyán e zalem terrorist Mog bagiye kucíc gorér, yían bilkúl kamiyab óibo hén hoi elekar local report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón arekbar zibá Bormar Irrawaddy media asé ibáttu, ziyán Busidongor elakar mazé Hoiyasirit takriban 600 uore Rohingya masum mozlum ókkolore e zalem terrorist Mog bagiye cóhid gorí félaiyé. Mamela yiánor uore ziín Mog bagiye report goijjé, kessú Rohingya ókkol dola gorí duniyar muúntu ziín mamela ókkol, macarat ókkol goijjé, iín beggún sóiyi ar ziyán Rohingyar torfóttu hás gorí Al Jazeera óti oinno international media ziíne Mog bagiye Rohingya iínoré maijjé dé hén hoiyé, yían bilkúl golot hén hoiyé, yíanoré golot sóbut goráibolla bóliyaré Irrawaddy mediar mazé uggúa article leikké aijja. Article híbar mazé sóbut dito saádde. Híanot edde Irrawaddy media ibá yó fúañti héçe aiccíl hén hoi misá jútha gobá dibolla bóliyaré article ibá leikké dé. Ar zibá Al Jazeeraye interview goijjé, fua híba Rohingyar, híba hé farar noó, íte hoi nofaré, íte uggúa yar age military council hókumotot góillil dé endilla uggúa manúic, ar zibáye fura malumat nozané, ar Rohingyar freedom fighteroró mustokil member hén hoiyaré ziyán jútha ilzam ókkol lagai article ibá leikké. Yíanor mazé edde Irrawaddy mediaye aró jútha sóbut dedde, héçe honó international media zaito nodileyó zibá Mog bagir hotá hoiyá kaintu kaiye elan goijjé, Mogor local media bicí bicí zaiyé, ziínoré fucá di nigiyé dé noó, ar ziínoré hákikot daháibolla nigiyé, ar zeçé Rohingya ókkole yó gobá diyé iíno honíkkoré thiañ diyaré ainné dé endilla zobordosti ainné dé endilla noó, tará nizor kúciye nize iín gobá diyé dé hén hoi e zalem terrorist Mog bagir hémayot gorédde de Irrawaddy mediaye. Yíanor mazé duniya bórot asé dé tamam Rohingyar leader, activist ar hás gorí youth student ókkolóttu juab donnán bicí zorurot óiye. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Busidongor lamar hissát arekbar Rohingyar freedom fighter adde zalem terrorist Mog bagir dormiyanor mazé lorai mukabela uggúa óiye bóliyaré kessú Facebook account ókkolor mazé, Rohingyar samaji media ókkolor mazé hoódde ettú zana giyé. Lorai íba takriban gota hailla biínnar thaimor mazé óiye, ar dunúda hottú nuksan óiye, zeçé Rohingyar freedom fighter ottú yó takriban dui zon foijjonto cóhid óiye, kessú zohóm óiye. Héndilla zalem terrorist Mog bagir torfóttu yó fañs zon foijjonto hálak óiye, ar kessú zohóm óiye, ar kessú sóru samano Mog bagittú Rohingyar freedom fighter e hásil goijjé hén hoi leikké dé asé. Aró bicí dhoilla Hé mamela híanoré moksód banai hé elakat kessú Rohingya ókkol asé dé hítarar aza bondó gorá óiti, murafera za óiti, beggúlun Mog bagiye bondó gorí diyé ar ítarar uore zulúm goríbar ekkán zoriya yó goijjé hén hoiyó leikké dé asé. Ar e larái ibár mutallek Mog bagir torfóttu ya Rohingyar freedom fighter or torfóttu honókkan officially boyan no niyóle mogor kessú social mediar account ókkolot, kessú Rohingyar samaji account ókkolor mazé leikké dé ettú zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, goto 3 din age military council hókumote Coktor mazé bumbari goríyaré ziín eskul ókkolor mazé eskulla fuain ókkol maijjé, íinor mutallek ehón Mog bagiye ar Mog bagir media ókkole Al Jazeera foijjonto report ókkol di faijjé. Al Jazeerattu aziya boyan goijjé dé mutabek ziyán Bormar Arkanor mazé ekkán eskul ar hostelor mazé military council hókumote hámla goríyaré tokriban 18 zon foijjonto manúic mara giyé, héçe bútore beci issá eskulla fuain hén hoi UNICEF or torfóttu. UNICEF or torfóttu beci bári muzammot goríyaré ar héndilla mara, héndilla ham gorá zoldi rukíbolla ar hítararé hefazot goríbolla buliyaré aroz goijjé dé híano Al Jazeerat leikké dé asé. Motolob hotá óiye dé ehón e zalem terrorist Mog bagiye hás gorí politically ar media presence iínor uore endilla mozbut gorí ham gorér, ziín tarár zútha misá propaganda ókkol asé, iínoré ek side rakíyaré international media loi international lobby goríyaré eddúror mehénnot foijjonto gorédde, zendilla hás gorí international media ókkolor mazé report ókkoloré di farer. Kiyólla ítarattú uggán endilla limit tour torika asé, ziyán Rohingyar samajor mazé nái. Rohingyar samajor mazé sirif zútha misá report ókkol, afuwa hóbor ókkol ar propaganda ókkol ezzon ar ezzonor hélaf, iínor uore Rohingya zatiye beci hóti beci mehénnot ókkol gorér. Ziín ducmonolla bol ói zargói, ducmonolla kamiyabi ói zagói, mogor nizor koumolla ar nizolla buliyaré bári ekkán nuksan bar bar fottí lofzottu, fottí hórufottú niyoli aiyé. Zendilla ekkán zominoré toksim gorí, kobza gorí, arekkán zomin banon, yián azadi no. Asól azadi óilde maincóre, insanoré nizor buniyadi hók don, yián asól azadi dé. Ehón hás gorí maincé maincór háyator mazé bout kissú niyamot ókkol fade asé, mogor maincé hámica uánoré gone dé ziyán hásil no, no fa, híanor talac gorát táke dé. Zendilla onorara Rohingyar somajor mazé hár ekzonottú adot ói giyé goi. Hétolla ducmone beci talac gorát táke dé ekkán ducmoni, ziyán loiyaré ducmone asanir sáñte gorí fare. Yián óilde nizor koumor bútore afosor mazé ekzon arekzonoré ducmon gorí don, ek fuaijjare arek fuaijjar ducmon banai don, ezzonor hélaf arekzonoré gorí don. Ziyán Rohingya koumor bútore hámica e zalem terrorist Mog bagiye goríyaré fottí zonor hálakiyotor sobob ódede ezzon arekzonoré banai der. Héndilla ehóno manúic ubáre honikka honódin bodoli nofaré, kucíc gorí baade yó zibáye nizoré nize bicí behétor buzé, nizor goltiré nodeké, hámica arekzonor goltiré deké, arekzonor uore talac gorát táke, híbare honikka bodoli nofaré. Ehóno Rohingyar somajor mazé héndilla hoddún manúic dec bidecót uçí giyé goi, ziínor zoriya boni boinna cis borbad ói zargói, nakam ói zargói. Tamam kurbaniré sirif nizor moksód fura óibolla, nizor tukobbor hásil óibolla buliyaré honikkor nofúni, honikkor nosai borbad gorí féler. Hétolla háyator mazé beggúnottú aró dhoóñr dhigiri óiye dé, zibá dúkattú há, motolob dúka faiyaré tojruba ó, yáttu aró dhoóñr dhigiri honó eskul, yunibásiti ar mastar, PhD, LLB mazé hásil gorí nofaré. Yárbaade bidecór hóbor. Aijja hoddin lóti óiye dé lagatar duniyar ek lombóror breaking news hísafe soledde, ziyán Kotoror rajdán Dohár mazé e zalem Israile target goijjé, bombari goijjé yíanor. Yíanolla buliyaré ehón ehón hoyeggúa foijjonto international meeting ókkol ói giyé goi, héçe UN Assembly t óiti, yárfore Islami Taawun Tonzim, OIC mazé yó aziya meeting uggúa Kotoror mazé cúru óiye. Íbar mazé hás gorí OIC r General Secretary r torfóttu boyan diyé dé héçe clear gorí uán hoiyé dé, ehón ehón hás gorí ziyán Kotoror mazé Israile mamela goijjé, yiánor uore héyalore tabadala gorí muctaraka uggúa Arob Islami mitinore kayem goijjé, ar mitinor mazé zendilla netur dóilla uggúa Islami Arob ókkolor musolman decór fouj bonibólla hotábattára yó uiththé, ziyánor uore Kotoror razaye yó tokoriror mazé boyan goijjé dé, honó ottór mazé e zalem Israilore maf gorá nozaibóu, zorur bodola luwa zaibóu. Ar yiánor mazé zodi aré nizam mari tákedde óile hás gorí Arobor honó dec basi nofaríbou. Yiánore tokorirot boyan goijjé, aró hoódde, ehón ehón hás gorí wokto aiccé dé musolman beggúlun ittifak óiyaré e zalem Israilor mukabela gorónor mazé héndilla aró bicí bicí zaga ókkolor mazé ijlas ókkol ór wát asé. Héçe bútore Misirot uggúa óiye, héndilla Azerbaijanot uggúa óiye, ziín alok alok bolok dec hísafe ekkattha ódde. Héçe bútore Azerbaijanot óiye dé íbar mazé Turkiya, Pakistan, Kotor, Kazakistan, Uzbekistan ar Azerbaijanor especial fouj zibá muctaraka endilla difa goríbolla bóliyaré endilla uggúa muslim mamalek ziín dec ókkol asé, iínor difalla mozbut fouj banaibólla bóliyaré mustokil hotá uiththé. Héndilla Misirot zibá óiye híbar mazé yó, yárbaade iín beggúlunor juwabor mazé yó Amerikaye ehón kessú niutral boyan ókkol dedde asé. Amerikar raza Donald Trumpe hoódde nizor ittehadi dec ókkolor difalla bóliyaré nizor foujore estemal nogorí notáibou, fouji takotoré, ar nizor dustó fúañijja decór aman cántilla bóliyaré difa gorí zaibou, ar héndilla ittehadi dec ókkol loiyaré honó ottót mazé gobdari nogoríbou hén hoói boyano diyé dé asé, ze boyanoré e zalem Israile wapes muútuç juwab ókkol dedde asé Amerikare yó. Yárbaade hás gorí ziín musolman dec noó, Iuropiyanor mazé héndilla decór mazé ehón ehón Folostinor hímayot ar Kotoror hímayotor mazé mustokil palimentor mazé faisala ókkol niyalar ar zoldi hoiyekkán decór mazé Folostinore nizor azad dec Folostinor en hoói ekerar goijjé. Aró endilla Iuróp dec ókkolor mazé zibá duniyair mazé kilaçir thim asé, íbattú Israilore niyalai nodile nokelaibóu hén hoói kessú dec ókkole yó faisala ókkol loór. Héçe bútore beggúlunottú aró zorurot óiye dé musolman dec ókkol ar musolman ókkol afosor mazé ziín juçer híinoré Allaye kamiyab goríbolla. Fottí Ruáingga bái boináin beggúnore yó dua gorí. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boináin beggúnore assalamu alaikum.